Бу айан тугунан киһи өйүн-санаатын күөртүүрүй, көбүтэрий? Иннибитигэр кэлиэхтээх тоҕой кэтэҕэр эйигин туох эрэ кэтэһэр ыҥырар кэриэтэ, бардар баран истэх ахсын билиигэ көрүүгүм сугуйуу ордук күүһүрэн иһэргэ дылы. Дьокуускайтан Таатта Чыычымаҕар диэри үгүс өтөхтөрү кэрийэн былыргы суол омооннорун хайан кэллибит. Ол эрэн син биир туох эрэ итэҕэс курдук. Ол итэҕэс иннибитигэр өссө да тиийэ, чинчийэ илик аартыктарбытыгар сөҥөн кэтэһэн сыттаҕа диэн санаа киһини үөйбэтэх, түҥкэтэх түбэлэргэ сирдиир. Киин уонна түҥкэтэх сирдэр ортолоругар турар ыал уһуга Чыычымах нэһилиэгиттэн салгыы чинчийэр бөлөх ат көлөнөн айаҥҥа турунна. Бу уһук нэһилиэктэн биһиги суолбут аны түҥ тайҕа аата-ахса суох үгүс үрүйэ, киэҥ нэлэмэн үрэхтэр устун тыргыллар. Үгүс үйэлэр усталарын тухары айылҕа бэйэтэ оҥорбут Ылдьаарытта оломо диэн уҥуоргу өрүскэ диэри сылын ахсын үөскээн тахсар Амма өрүс кумах арыытынан аттарбытын туораттыбыт. Чыычымах нэһилиэгиттэн бу суолу үчүгэйдик билэр акка сыһыаннаах Василий Петрович Старостины-Бадаайы сирдьит быһыытынан айаммыт тэрээһинэ саҕаланыаҕыттан үлэспиппит. Баһылай аттарын, ат сэбин-сэбиргэлин эрдэттэн бэлэмнээбит буолан, ыал уһугар олус уһаабакка аартыкпытын арыйдыбыт. Чыычымах сириттэн биһиги талан тахсан барбыт суолбутуттан ураты хас даҕаны хайысха баара сабаҕаланар. Ааспыт биэриигэ Чыычымах телеграбын дьиэтигэр начальнигынан үлэлээбит Павел Афанасьевич Николаев буоссап уолун туһунан сырдатан ааспыппыт. Бу телеграф дьиэтиттэн 1922 сыл сэтинньи ыйга Чыычымах оскуолатын учууталлара сэбиэскэй былааһы билиммэт баҕалаах Корнет Коробейников этэрээтигэр холбоһордуу биир тоҕоостоох түүн өрүһү өрө баран Уус Маайа диэки түспүттэрэ. Маны сэргэ 1703 сыллардаахха иккис Камчаткатааҕы экспедиция чинчийэр бөлөҕүн чилиэнэ Степан Крашенинников бу эҥээринэн айаннаабыт хайысхата бэйэтэ үгүс туспалаһар өрүттэрдээх. Переправясь, заамгуехали вверх по ней версты с две до впадающей в оную небольшую речку Олбута, в которую в верстах в двух же от устья около пала с правой стороны Анепыт речка. Олбутом ехали мы вверх до самой ее вершины, а с вершины выехали на вершины же Чөпчүнгү речки. Исследовали вниз по ней до речки Ноху, в которую она устьем впадает с левой стороны, расстояние от устья Олбута до вершины верст с 10. От вершины ее до вершины Чөпчүнү верста, а от вершины Чөпчүнү до устья, где в речку Ноху течет, верст с 15. Ити курдук, Аммаҕа түһэр от үрэхтэр айанньыкка улахан мэһэйи харгыһы үөскэппэттэр эбит. Онон биис уустарын көһүүлэрин да саҕана буккурдаах гражданскай сэрии да кэмнэригэр, таһаҕас таһыытын да сылларыгар иҥнибэккэ талбыт үрэҕинэн хайысхалаан айанныыллар эбит. Дьаам сиһин нөҥүөлээн киирэр үрэхпит Сакы диэн аатынан биллэр. Балай да барбахтаабыт кэннэ суолбут аны Мэндиги диэн ааттаах үрэҕи батан барда. Иннибитигэр Амма уонна Алдан өрүстэн тахсар Ноху үрэх тардыытын араарар Ачай сиһэ диэн дабайыыга тиийбэккэбит, Ойуун күөлэ диэн үрэх ортотугар обургу күөллээх, Ааллаах үүҥҥэ таһаҕас таһыытын саҕана дьаам дьиэтэ олохсуйан турбут сиригэр кэлэн тохтоотубут. Бүгүн буоттанан айаннаабыппыт бастакы күммүт уонна бу биһиги Амма өрүстэн таххан бастакы дьааммытыгар кэлэн олоробут. Бу биһиги бүгүн айаннаабыт сирбит барыта от үрэх, үрдүк хайалар, тахыылар бүгүн уохтар. Бастакы дьааммыт аата Ойуун күөлэ диэн сир. Ону бу дойду историятын биһиги сэһэргэһиэхпит, кэпсэтиэхпит. Ону бу кэлэн истэхпитинэ аара биһиэхэ байанайбыт тосхойон бу икки чыккымайы биһиэхэ өлүүлээбитин бүгүн күөспүтүгэр өрүнээрибит үтэ ас оҥостоорубут олоробут. Ону бу акым көстүкүнэбит дьэ сири-дойдуну кэпсии таарыйа бу кустарбытын үргээн биһиэхэ. Биһиги Амма дьаамыттан бу 15 биэрэстэлээх Ойуун күөлэ диэн сиргэ кэлэн олоробут. Дьэ бу сирбит ити Көлүкэ уҥуорга өттүнэн былыргы Дьокуускайтан Охотскай муора тахсар аартык ааһар. Оччотугар ол аартык үрдүгэр олоробут. Ити гынан баран манна туох айана дьаама турбатаҕа. Сөп. Тоҕо диэсэргит урукку ааҕыыларынан манна наһаа чугас диэтэхтэрэ буолуо. Бу туохтан Амма дьаамыттан Хомустаах докумуоҥҥа уһурулларынан Нахинская станция диэн. Тоҕо Нахинская диэтэргит ити Ноху үрэх үрдүгэр турар. Ону нууччалыы Нахинская диэбиттэр. Так ити хас көһү түөрт көс курдук буолуо. Ити гынан баран бу сиргэ Дугжур золото трест кыһыл көмүһү хостуур бириискэлэригэр чуолкайдыы эттэххэ ааллаах үүн Кыһыл көмүһү хостуур бириискэлэригэр туох бириискэһэ ити сиргэ Аллаа ойуун оройуоннарыгар бириискэлэр тэриллиилэригэр дьону аһынан-үөлүнэн хааччыйыы кэмигэр бу сиргэ зимовье тэрийбиттэр. Бу холобур айанньыттар бу түөрт көскө үрдээн ыарырҕаталлар эбит кыһыҥҥы кэмҥэ. Ону чугаһатаннар бу хаманна Амматтан дьиэни Дьон этэринэн уһун субухай дьиэ дииллэр. Оччотугар сүүһүнэн киһи хонуругар сөптөөх икки дуу, үс дуу дьиэ салҕааһыннанан тутуллубут. Ити миэхэ ыыппыт ахтыыларынан уонна бу Чычымахха сылдьыбыт таһаҕасчыттар кэпсээһиннэринэн кинилэр эмиэ таһаҕаска сылдьан иһин бу хонтуора игин үлэһиттэриттэн ыйыталлар эбит. Олор иһиннинэ билэллэр эбит буолла. Ону Дьэ бу Ааллаах Үүн кыһыл көмүс хостуур бириискэлэригэр таһаҕас лаһыыга төһө сылгы үлэлиирэ буолуой диэтэхтэринэ быһа бааччы уонча тыһыынча буолуо дииллэр. Дөксө тахса буолуон эмиэ сөп. Ону бу архыыпка үлэлии сылдьаммын 36 сыллаах, 42 сыллаах, 51 сыллаах ити годовой Дукжур золото пресс годовой отчеттарын ырыттым. Онно ааҕан көрдөхпүнэ, дьэ бу 34 сыллардаах иһин диэки дьэ уонча тыһыынчаны кыайар кыайбат эбит. Дьонтон бу 37 сыллаах, 38 сыллардаахха 12 тыһыынчаҕа дылы мин быһа хобуйан аахтым. Сылгы баар эбит диэн онно отчуоттарыгар баар. Онтон дьэ бу 51, 52 сыллаах Отчуокка сылга ахсаана аҕыйаабыт. Тоҕо диэтэргин перевалочнай база бу үрдэ табыгаһа суох Охотскай перевозка турар. Онтон иккис перевалочнай база баар Элдикаҥҥа. Ааллаах өрүс үрэх төрдүгэр. Дьэ уонна 38 сыллаахтан Элдикантан Ааллаах Үүн диэки суолу тутуу саҕаламмыт. Сөп. Дьэ хас сыл аайы суолу эптэр эбээн ити эргин ханна Бриндакиикка, Ныкчааҥҥа уже суоллар тиийтэлээбиттэр. Онтон суол бу суолбут 56 сыллаах, 55 сыллаах диэки Ааллаах Үүҥҥэ тиийбит. Инэн ити сыллар диэки массыыналар уже Билиискэ диэки тиийэр буолан барбыттар. Инэн дьэ сылга ахсаана кыччаабыт. Бу Окуоска перевозтан быһа Алла Үүҥҥэ тракторынан боруобалыы сылдьыбыттар. Бу таһаҕы таһаары. Онтуойдара баара туох эбит. Буоту кыһын хойукка дылы Тандыҥы үрэҕэ, ити картаҕа суруллар аны белая, тоҥмокко сытар үрэхтэрдээх эбит. Инэн бу тракторбыт тараҥнаах тугу этэ хаары бэйэтэ уонна сыархата үлтү күрдьэн барар эбит. Ол түмүгэр айаннаан иһэ ыйааһына ыараан иһиннээн туохтаан тимириигин тахсыбыт. Аны бу үрэхпит сорох эринэ үрдээх күүстээх перекаттаах буолан кыһын мууһа чараас буолар эбит. Ити сылгылар игин таһааса аһылгы ааһарынан ааһар. Ол гынан баран аҕам кэпсиир этэ, хоро аһилгэ тимирбит сыархалар оргуобуйалара хорҕон турар буолаллар этэ диэн. Инэн тракторынан, массыынан буолбакка, тракторынан тахсыыны боруобалаан көрөн бараннар тохтоппуттар. Бу Ааллаахха тахсыыга. Дьонтон сылдьаллар эбит Эльтикантан. Эмиэ хара хорбоҕунан, дьэ ол иһин дьэ ити хаайыылаахтар күүстэринэн буолуо уол суол тутуллубут. Күһүнэ ыган кэлбит халлаан сотору кэминэн хараҥаран барда. Биһиги өссө да уот таһыгар сэһэргэһэ олоруох дьону биллибэтинэн кэлбит былыт сиикэрэлээн түһэр ардаҕа улам сытытан кураанах сири былдьастыбыт. Сис былыт халлааны тилийэ бүрүйэн ардах түүнү быһа түһэр чинчилэннэ. Сэрэйбит курдук сарсыарда ардах аннынан туран айаммытын салҕаатыбыт. Сотору былыт күөрэйэн ардаҕастан барда. Биһиги ачайбыт сиһин этэҥҥэ туораан, таҥнары түһүүбүтүгэр этэргэ дылы биирдэ тиҥилэхтээт, Чэлмэкээн диэн ааттаах киэҥ үрэх бэлэһигэр киирдибит. Үрэх көҥүһэ дириҥ буолан халдьаайыларын устун атынан хаамтарарга кураанах уонна тирэхтээх буолан биэрдэ. Онон сотору кэминэн киһи болҕомтотун эрэйэр хат үрэх, сэрии тумуһа, муҥур үрэх диэн ааттаах сирдэри туораан, бүгүн хонуохтаах тохтобулбутугар үктэннибит. Бу турар сирбит бу Дьокуускайтан Охотскай муора тахсар айан суолун кытта адьас быстыспат сибээстээх. Ити сурукка архив докуменныгар этиллэринэн 1731 сыллаахха бу Лаамылыыр суол тэриллибит буоллаҕына, ровно ити сылларга дьэ манна туох олохсуйар дьаам. Анньаттар хонон өрөөн ааһар сирдэрэ дьэ ити докумуоҥҥа этиллэринэн Ленаттан Алдан өрүһүгэр дылы 12 дьаам тутуллубута диэн буолар. Онтон бу онус 11-ис дьаам буолар. 12-ис дьаам буолар, ити харсын тиийиэхтээх Алданы туруур туохпут бирбиэспит. Сөп. Бу сир былыргыта Боотурускай улуус бастакы Дьохсоҕон нэһилиэгин Маҕарас аҕатын уһун сирэ буолар. Бу аттыбытынан Ноху үрэҕэ устан ааһар. Онтон бу турар сирбит ааттанар Хомустаах диэн. Онтон дьэ ити докумуоҥҥа этиллэринэн Лаамылыыр трактабытыгар бу баар дьаам аата Нахимская диэн сурулла сылдьар. Ити нууччалыы. Ол аата кинилэр бу Хомустаах күөлүн аатынан буолбакка. үрэҕин аатынан ааттаммыт. Бу хомустаах атыннык эттэххэ Нахинская диэн тохтобулу өссө 1911-12 сыллардаахха бүтүн аан дойду көрбүт миэстэтэ буолар. Ол хайдах этэй? Саха сиригэр 1909 сыллаахха саҕаламмыт Охотскайы уонна Дьокуускайы ситимниир телеграф линиятын тутуу быһаччы Иркутскайдааҕы телеграф салалтатынан барбыта. Ити кэмнэргэ Иркутскайдааҕы телеграбы омугунан ньиэмэс эрээри Арассыыйа сибээһин эйгэтигэр эҥкилэ суох бэриниилээхтик үлэлээбит Роберт Юльевич Зоненберг диэн киһи салайан олороро. Бу киһи үлэтигэр ураты болҕомтолооҕун, эппиэтинэстээҕин 1909 сыл кулун тутар уонна ыам ыйдарыгар Дьокуускай-Охотскай телеграф линиятын баһыттан атаҕар диэри иккитэ кэлэн көрөн барбыта даҕаны кэрэһэлиир курдук. Ол түмүгэр 1909 сыл алтынньы 29 күнүгэр 1100 километр усталаах телеграф линията үлэҕэ киирбитэ. Зоненбург туттарбыт остуолбалара күн бүгүн төһө да ордон хаалбатахтарын иһин, бу киһи ураты кыһамньытынан Саха сиригэр бастакы техническэй революция өтөн киирбитэ. Ол эрээри үрүҥ-кыһыл буолан дойду хайдыһыытын саҕана бу өҥөтө бэрт сотору умнуллубута. 1930 сыллаахха репрессияланан 1931 сыллаахха ытыллыбыта. Бу киһи история улаҕатыгар умнуллан хаалыаҕын кинини хаартыскаҕа түһэрэр дьарыга өлбөт үйэлээбитэ. Заненбург өссө 1909 сыл кулун тутар уонна ыам ыйдарыгар тутуу үлэтин көрө-истэ кэлэ сылдьан Лаамы суолугар көрсүбүт дьонун этнографическай хабааннаахтык түһэртээбитэ. 1911-12 сыллардаахха Иркутскайга Геренберг диэн киһи издательствота Сибиир көстүүлэрэ диэн сериялаах почтовай открыткалары бэчээттээн таһаарбыта. Оттон бу серияҕа соҕотох Роберт Юльевич Зоненбург Саха сиригэр сылдьан түһэрбит хаартыскалара киирбиттэрэ. Ол хаартыскалартан биирдэстэрэ бүгүн биһиги кэлэн тохтообут Нохубут станцията буолар. Баска бу манна турбут дьиэлэр уоттар тустарына тэйэн бу дойдуга бултуу алтыһы дьибик киһи быһыытынан ырда этэрэ бу хаһан хаһан умайбыттара уонна төһө элбэх дьиэ уот турбута диэн туох диэн кэпсииллэрэ дьон сэргэ. Онно итиннэ үс дьиэ баар этэ. Икки халҕаһынардаах оҕолор. Мин 60 сылларга бастаахтахпына бааллар этэ. Гыбыкуо курдук быылаах дьиэлэр бааллар баар этэ быһыыта. Онно субан маннык хаттары. Барааҕа ити икки түгэн булуо эбитэ буолуо. То чоочо баабатта булан дьиэ-дьиэ курдук. Ити умайбыта хаам ула тоҕо ону сыллар. Дьики умайдаай. Баардарга. Улахан баһаардар бултуубуттара да. Ону төһөлбө хорук бичигин баар этэй? Ой, ити араһаны уруктар буолнайдар буоллай, айанньыттар гына. Булгу это он алтааллаа, он икки диэннэр бааллар этэ. Ааттары да гына урук бичик тоҕо баар буолар этэ, левата. Антон тоҕо онно ол дьиэлэргэ үүтээн туттубаккаҕын бэйэн туора тутуннун? Таманар киһире да ордук этэ. Көнө болда мана хире Наша па курдук этэ, баты күлүк халык. Уону күлүгө да чугаан туу баһарга да киһи күлүгө дьиэ тахсакка. Ин чугаатай. Хараҥа келе бакар булаа бардахына киһи Ин киһи кутун хүрүн баттыыр этэ да. Ол дьиэлэр баалларына да. Өтөх-өтөх курдук булар. Наһаа хараҥа барайым буруйатын Токаамах булса үөрэммит буолар. Өлүөхүмэ арҕаа эҥэрдэргэ сэттэрэ билгэллэрэ наһаа сүр буолар этэ. Ааскы килэ уһуга аттараҕалыы турда сэттэрэ тэҥҥэ хамсаа турар этэ диye. Биһи маһана хоҥнорон барар этибит Хамыс таалар этэ. Сарсыарда. Маска эҥин туруораллар буолар. Таһаҕастаах буолар. Ону курдук кэпсиирди. Көлүллэн баралларыгар биһи сэппи сэбиргэ бүдү борустуой буолар этэ. Ол эҥэрдэргинэ аһары үчүгэй сэптээбиргэллээх дьоннор этэ. Ото холобур ол эҥэргэ былыр атталыыта сырыттаайы. Ону ол кэминээҕи хаан тупсарыйын туһунан иин туох биллэрий, туох кэпсээн буоларый? Улахан оннук илдьэ хаалбыт билигин дьэ кэпсээбэт буолар этэ. Атастаһаллар быһылаах. Ону илдьэ дьоннор эбии үчүгэй аттарын мээнэ биэрэ сатаабаттар эбитэ буолуо. Кинилэргэ да эмиэ наада буолуо. Наһаа үчүгэй. Сүрдүк кэпсэтэр иҥин буллаххына ыларан эбитэ буолуо. Онто ити аатырар хэттэ да бааҥҥа игин буотун таһаҕастар таһыыга буотун мөлтөх аттар эстэр игин ааттаахтар дии. Уонна бу кыахтаах ат бэйэтин таһаҕын таһааран баран иккистээн ол эстибит аттар таһаҕастарын эмиэ төттөрү түһэн таһаарар игин диэн баар дии. Син кэпсээбэт ону буруустар ыстаннара таха эдэ оҕураталлар буолар дабаан анныгар. Уһун баайынан такыыта 200 игин метрэ наһаа туруору буолар. Ол кэмҥэ аны үрдүгэр тахыбытын кэннэ маны түүт игин эрэ ат кэккэлэһэ турар. Оны ыстаннаран тахан барангын дьэ кыл тыынынан аттаргын хаһан баларга умсарда хаһамай диир манна кэнни маны туора мастаах буолар. Ол онно тутум курдук умсарда тардан баран таннара минан биэрэ диир. Кэннигиттэн тахан иһээччилэри мэһэйдээбэт курдук гына түргэнник. Тугуну көмөлөһөллөр этэ ат кыйбатаайын. Таһаҕаһын бырааттаан атын аттарга уларытан курдук кэпсиир. Ото таһаҕасчыт аттын бэйэтэ айылҕаттан туһунан буллаай. Ол быһыыта таһаатын хайдах диэн кэпсэнэллэри. Киһи курдук буолуо, күүстээх мөттөх диэн баар буолуо. Сороҕо күүстээх, сороҕо мөттөөх. Киһи курдук булла. Үчүгэй үчүгэй буолуо Бэйэтэ алда харата күн диэни хайгыыр буолар этэ, урут ынахтааһа ыллар этэ. Иккилии тугу хос татардыан сөп диэн. Биирдиэххэ икки аҥаардыы сэтинньэр диир этэ Уусатааҕа. Оччолууну биэрэллэр этэ. Ол кырдьаҕас хас саас төһөлөөҕөр сылдьыбыт эбитий? Мин оҕо сылдьа курдук кэпсиир этэ. 14-тээхпиттэн иһин диир. Липпиэһэп диир ол киһити. Кыттыгаһынна. Литвинцев буллаа булла. Липпиэһэп диэччи, буорахтаах була диир. Билбэт буллаан кэпсиир. Икки үһүө була сылдьар этибит Онтон ол онно биирдэ ааттаах уоллаах быһыы киһини эккирэппитэ диэн эмиэ кэпсээн баар дии. Ол туһунан сырдата түсэрэ. Ээ, быһыы хоппуруон диэни кытта аргыстаспытын кэпсээбитэ. Ол Охуоскайтан хоҥуннаай, манна дьаам күүрдэр быһыылаах. Охуоскайтан биһи бу хасын тиийэхтээх эбитигэр дии. Хасын тиийэхтээх эбититтэ. Уол оҕонньор үллэспитэ эбит үһү, ситтэххинэ ойоргоор олордор дии. Хатыы сылдьар уол оҕонньор. Уол оҕонньор хатыы, мин бара туруум, хатыы киһи ситтэххинэ олордор диибит. Барбыт оҕонньор бастаа. Тэһин тохтуу түһэмэн бардаай оҕонньор. Маны бэрэбиэскэ иһин хөпкө наһаа курдук күүспүккэ айаннаабакка кэллээй. Кэлэн баран оҕонньору сиппэтэх. Ону кэлэ ыйыталаспыта дьаамсыктар мааҕын кэлэн барбыта уоллаах атын да сиппэтэ диэбитэ дии. Эчэ хомустаахха хонор ини диэн баран эмиэ манна холкутук кэллэ. Мантан балтараа көс. Буол бэрибиһэ. Кэлбитэ ону бутун оҕонньоро мааҕын кэлэн ааспыта. Биир уоллаах атын да бутун сиппэтэ диэн чэйдээн ааспыта дии. Дьон да кыһыйан эккирэппит. Мантан. Ойуун көлүө тиийэр, атынан болус түргэн эккирэтэрдии дьэ бардаай. Дьиҥнээхтии. Ойуун күөлүгэ тиийбитэ оҕонньорум ааҕы күн үөһэрдээн кэлэн ааспыта диибит. Хатыы! Ити бу тоҕус көс курдук, аҕыс көс курдук иһири бардаай. Ол оҕонньор диэн төһөлөөх киһини этэллэр эбитий? Дьэ, билбэт, бэйэ төһөлөөх киһи эбитэ буолла. Оҕонньор диэн ааттыыбын. Онтон ынах күөлү диэҥҥэ тиийэр, онно кини тохтуу тохтуохтаах буолла. Пахай оҕонньорум аан кэлэн баран таатталаабыта ааспыта уолла аатын да сиппэтэ диэн кэпсээбит. Хоруйан эккирэтин эрдэ быһыылаах. Оо Иһин аттаан иҥин айанныы үөрэммит ууга булла оччоҕо уу нэккэритийээ диэн нэккэритинэрбит быһыылаах хоруйа нэккэритинэрдэ быһыылаах сиппэтээм диибит дьоннор онну бараллар этэ диэн таһаас уол иҥин тупсубут кэмэ буолла халгын иҥин үчүгэй буолуо наһаа кыһын тохсунньу оттон киһи үүрбэтэ эбитэ буолуо үчүгэй кэмнэргэ та ыһырҕалаах игин халтарыйар игин дьиҥнээх айан кэмэ эбитэ буолуо дьэ онно дьоннор бааллар ол оҕонньор оттон онтон быһа Дьиэбэгэнэҕэ таххыбыта буолуо диирдэ. Быһый хоппуруун диэн киһи. Онтон ырыктаах киһи дуу. Ол хайа дойду киһитэ эбитий? Таатта бэ. Таатта үөрдээх быһыылаах. Үүтээммит кэннигэр эркин курдук халлааҥҥа өрө үтэн тахсыбыт хайа үрдүттэн чаҕылхай күҥҥэ көрдөххө адаар таас хайалар кирбиилэрэ көстөөччү диэн сирдьиппит Баһылай сэһэнин түмүктүүр. Күн тиит төбөтүн кэннигэр түһээтин кытары салгын дойду сириттэн уратытык тымныйан барда. Ол бука үһү-тамах курдук кэпсэтэр ааллаах үүммүт хайатын муус төбөлөрүттэн алкыйар тымныы сүүрээнэ үрэхтэринэн илгийэн эрдэҕэ. Сарсыарда үгэспитинэн тимир өйдөбүнньүк ылтаһыммытын үүтээн эркинигэр хаалларан, айаммытын салҕаатыбыт. Оператор Мереведева Хомустаахтан салгыы Сэксээнчэ диэн уһун субурхай күөлү суолтан уҥа өттүбүтүгэр хаалларан, Үөттээх, Хатараайы үрэҕэ Лэппэчээн диэн сирдэри ааһан баран, сынньанаары кылгас тохтобул оҥордум. Ити линия ааһар омоону кыраары гынным да туох туох. Ханна гыммыттар? Бу манан хаҥас өттүнэн наара ааһар этэ. Уоттан чугас көстөн көстөр буолар этэ урут остуолбалар. Ол билигин суулла уот сиэн бүттээ дии. Хайа? Остолбо бу биир ордон хаалбыт. Аа. Элэмиэ түһэрэ. Олох былыргы телеграф линиятын охсолбота да. Бу айаннаабыппыт тухары ити Дьокуускайтан бу бастакы ордон хаалбыт Дьокуускайтан Охотскай куоракка тиийэр телеграф линията остуолбата бу көрдүбүт. Дьэ, 1909 сыллаахха тусуллубут остуолбалартан биһиги турар остуолбаны буларбыт саарбах. Тоҕо диэтэргин бу манна мин аҕам бу Чычымах дьонноро бу айаннаан иһэр Охотскай перевозпутугар Зелепухуттар монтердаабыттара ити кэнники сылларга 1904 сыллаахха Дьабарыкы таас чох көстөн онно линия наада буолан бу Охотскай перевозтан линияны Дьабарыкыга таттарбыттара. Иннинэн бу линия дьэ салгыы үлэлээн 1969 сылгы үлэлээбитэ. Онон мин аҕам кэпсиир этэ, адьас былыргы 1909 сылларда сыллаахха туруоруллубут остуолба уһуох диэн. Биһи барытын бу эргэрбити сайын бэрэбиэркэлээммит уонна кыһын даҕаны көрбүппүтүн сайыҥҥы кэмҥэ бригаданан тахсан уларытар этибит диир. Уонна этэр этэ адьас суол былыргы ити күрүөктэрэ эрэ бааллар диэн. Оттон таастара тоҕо эрэ ол эргэ таастара суохтар этэ диир. Былыргы таастар барыта туох өксөкү ойуулаах тобуруулаахтара үһү. Туота ити боробулуоханы ити биир эрэ боробулуохалаата да? Биир эрэ. А тут тоҕо биир эрэ? Биирэ дьибирэ. Аа. Морзаҕа оннук. Ити ити эрдэ морзанан барар этэ да? Да, морзанан. Оччоҕо ити анды кэлэр морзанан биллэрилэр этэ да? Морзанан биллэрилэр. Оттон ити Дьокуускай эргин, Иркутскайтан буллана икки проволоканан Бода диэн аппаратынан үлэлиир. Ол телефон. Уҥа өттүбүтүнэн манан туох ааһарый? Акы. Бу манан суолга чугаһыы-чугаһыы кэлэн Мохобут үрэҕэ бу Хотулуу или туһаайыынан айаннаата. Бу сотору кэминэн айах чугаһаатыбыт Бэридиэскэ. Бу үрэх сүрдээх тахса сыырынан айан ааһар буолан сүрдээх эрийэ-буруйа айанныыр. Туга кытыла кытыл диэн киниэхэ суох сири дьөлө суруйан ааспыт буолан кытыылара үрдээх туруорулар. Таптаабыт сиргинэн көлөнөн сатыы саадьыбаккын аны барыта ойуур быыһынан барар. Дьэ мас туора маары түһэн тыынан да устулар. Сааскы өттүгэр уута халааннаан бу тыатыгар кытта таһара. Онтон дьэ бу сайын, бу күһүн уута сыдьаан түһэн билигин ити туоруу иһирбитинэн бэрибиэһинэн Хоккотук уута кирэрдэрэ биир уулаах буолар. Ону кэптэрэн турар. Уута таһаарбата ини билигин? Билигин ото наһаа улахан ардах буолбата. Онон ат кэһэн Турун сөп этэ булла. Турун сөп. Онтон ити адьас күүскэ уоннуу ый аҥары түспүт ардахха дьэ кырдьык хаатын толорор буолуохтаах. Оннук этэллэр да этэ. Быйыл буолана кураан дьыл онон уута Олумнатыа. Хомустаахтан көс кэриҥэ сири айаннаабыппыт кэннэ Ноху үрэх үрдүгэр олохсуйбут Бэрэбиэс диэн Амма өрүстэн бэттэх үһүс дьаам турбут миэстэтигэр үктэннибит. Бу тааспын маннык эргимтэтэн бу хаманнык буолуоҕа, бу ортотунан бу бурдук кутар асаҕаһа, бу үөһэ тааһа. Дьэ бу аллара өттө үлтүрүйэн ыһыллан хаалла дии. Былыргы дьон олоро дьуу бэлиэтэ. Көрөр акым көстүҥүнэн. Сен бу ордахына өйдөөн көрдөхүнэ бу эҥэр сылдьыбыт ахан сирин буллаа. Дьону бэслини көрүүлэргэр бу манна сылдьан көрбүккэр туох ордон хаалбытай бу манна бар Оннук. Мин аҕабынаан бу Чычымахха тахсыбыппыт ити буота өрдөөҕүтэ 1957 сыллаахха. Ол аата дьаам сабыллар 56 сыллаахха. Дьэ ол гынан баран биһи манна кэлиибитигэр Андреев Куприян Куприян Алексеевич диэн ити Чычымахтан биир бастакы үөрэхтээх киһилэрэ олорбута. Дьэ бу Киприан Алексеевич урут ыраахтааҕы буолан иннинэ нэһилиэгэр суруксуттаан, ону аһан Чычымахха ити Маҕара сиригэр буолбакка бу документ кэпсииринэн Алдан нэһилиэгэр кытта суруксуттаабыт эбит. Кэнники кырдьан, буорайан оттон сааһыран бу манна кэлэн олохсуйар уонна бэстилиэнэй зимовые көрөөччү кини буолбут уонна дьэ ити өссө биир сыл хаалбытыгар биһи кэлэн ааһабыт. Оччолорго бу хаманан тутуу үс уһун баҕайы дьиэ баар этэ. Оттон билиэ эрэйдэххэ үс сыл хааһын буолуо, урукку дьиэлэр буолана размерлэрэ сэттэ да аҕыс буолар. Онон биир дьиэ Ити айанньыттарга өһөп буолбат, икки дьиэ кылгас, ити уонча эрэ миэтэрэ. Онон айанньыттарга анаан үс ити эппитим размердаах дьиэлэр тутуллубут буолуохтаахтар, оннук тураллара. Ону таһынан баар этэ хас ампаар баар этэ, хотон. Уонна дьэ манан бу тыаны эргиччи Күрүө баарын өйдүүбүн, ону таһынан кыбыы, дал тутуулара туох да баһаамнар буолбаат. Аны бу дьаам былыргытыттан төрүт дьаам турбатах ири диэн бэлиэтээн эттиҥиттэн ону кэнники туруорсаннар холобура таһаастаакка бу Охотскай бирэбиэстэн ити Ноху диэн станция икки ардыгар диэри үрдээх ылаалаах айаннаах буолуо диэн ити бу былааннаан туттахтара. Оннук. Ону бу Күһүҥҥү күн кылгас, онно расчеттааннар. Айанньыттарга табыгастаах буоллун диэн ити эбии ойуун күөлүн уонна бу бэрибиэһи. Антон анараа Чычымах анараа өттүгэр өссө Эһэлээх диэн сиргэ эмиэ маннык дьаам. Зимовье тутуллубут эбит. Кыһыҥҥы өттүгэр Ноху үрэҕэ хайыыр иинэбит, тааҥныыр иинэбит туох кэпсээннэр бааллар? Суох, бу хаптаҕай сир буолан, уонна тардыыта да кыра, онон итинник тааҥныыр диэни истибэтэҕим. Оттон арыый күһүөрү муус чараас гына эрдэнэ баар буолуо. Но ол гынан баран бу биһи үрэхтэрбит уулара кыра буолла. Күһүн тардан хаалаллар. Онон сырыы айан ити сэтинньи ый саҕана кинилэр хам тоҥоро хам тоҥор, көөҥү буолбута ол ата бастакы күннэргэ мууһа туран баран уута барбыт баран хаалар, ону биһи хооҥу, көөҥү диибит, ол күөрэлэнэн хаалар буолла. Дьэ түһүүтэ тахсыыта сүрдээх эрэйдээх, ити билигин көрүөхпүт. Экспедиция салайааччыта Ким Константинович сабаҕалаабытын курдук биһиги дьолбутугар күһүҥҥү ардахтар күүскэ түһэлик буоланнар үрэх уута кыра буолан биэрдэ. Ол эрэн үчүгэй куһаҕана суох буолбат диэн өс хоһоонунуу үрэҕи туорааппытын кытары сайын саҕаланыыта турбут баһаар суола-ииһэ биллэн барда. Билигин иннибитигэр Ноху уонна Алдан өрүс тардыыларын араарар улахан кирбиигэ тахсан баран туох хайдах буолбутун көрүөхпүт турдаҕа. Бу соторутааҕыта дьоннор сылдьыбыттар эбиппит. Аныгы хаччы тур. Атым сиэлиттэн үргээммин ыйаатым. Биэрэститтэн ордук бу үрдүк тахыылаах эргэ үөһэ сис оройугар таххан туруорбут. Аттар барахаттар тириттилэр бу. Аара кэлэн истэхпинэ инньэ суол хаҥас өттүгэр уот сиэбит сирэ. Онно бу суолу туораабакка кыратык бэрт кыратык ити үрэх үрүйэ аллараа үөһүгэр кииттэлии сылдьыбытына талахы иһэн баран үөтэлээбэтэх. Онтон дьэ бу мантан түһүүбүтүгэр салгыы Охотскай перевоз диэки барабыт. Бу түһүүгэ былыр күн чаҕылхайыгар ол ыраах дьогдьоон хайалар көстөллөрө диэн кэпсииллэр дии. Оттон бу бүгүн биһиги былыттаах күн араас да көрбөппүт буолуо. Онон айаммытын салгыыбыт. Сэрэйбиппит курдук баһаар уота сиһин өҥүлээбиппитин кэннэ сэниэлээх соҕустук оту-маһы барчалаабыт. Уот турбут тыата булууһа ирэн, сорох сирдэргэ ат батарыта үктүүр кута сирдэри үөскээбиттэрэ айаммытын атахтаата. Сирдьиппит Баһылай эһиил бу сиргэ киһи атынан да кыайан сылдьыбат буолсу диэн сир-дойду өссө улаханнык ириэҕэ диэн тойоннуу истэ. Ити курдук номнуо күһүҥҥүлүү ботоломмут ардахтаах халлаан аннынан кимиэллээхтик хаамтаран Лаамы суолугар атынан таһаҕас таһыытын тухары перевалочнай базанан аатырбыт Алдан өрүс үрдүгэр олохсуйбут Охотскай бэрэбиэскэ үктэннибит.